الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم القيامة وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في قرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: وما محمد إلا الرسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فمن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أن الحمد لله رب العالمين. choya mbilila timyamika Allahu subhanahu wa ta'ala yemwe adatumiza mtumiki wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndicho linga chofuna kukaonetsera poyera chipembedzo chimene chidakwilika kwa zaka zambiri chichogereni Yesu alayhi salatu wassalam zaka 600 zimene zidakhala pakati pa Yesu ndi kubwera kwa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kotero kodena kuti tikapita mu history timapeza kuti zaka zimenezi zimachedwa ayyamul jahiliya kapena kuti dark ages, zaka za ndima, zaka za umbuli zimene chipembedzo cha Mulungu chidasowa, anthu adasiya kapena kuti adasokonekera osayidziwa haki yeniyeni kuti chipembedzo cha Mulungu nchiti, mpaka na wanthu adayamba kupembedza zinthu zosema okha, chinthu kuchisema wekha nkumachiopaso. Alemekezeke Mulungu amene adamutumiza mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukalalikira wanthu, kukawuza kuti yayi miyala, mitengo, ziwanda ngakhale angelo sizoyenera kupembedzedwa. Ayi alipo amene adalenga zimenezi, amene akufunika kuti anthu ampembedze. Akapembedzedwa amene mukhala kuti mwapembedza muchoonadi. Mulungu alemekezeke. Mafuno abwino komanso mtendere zipite kwa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtumiki olemekezeka amene anakwanisa ntchito yake imene Allahu subhanahu wa ta'ala adamutuma kutaka gwire ku dziko lino lapansi. Mulungu ampase zabwino kuphatikiza kubanja kwa mtumiki ameneyi, ophunzira ake komanso asilamu ena onse, kuphatikiza makolo athu amene anachitenga chipembedzo kuchokera mayiko akutali kuchifikitsa kuno ku Malawi nthawi yovuta kwambiri pamene chisilamu chidali pa mpani, anthu amasinthidwa mayina, anthu amakanizidwa kuphunzira m'masukulu ikoti ndi asilamu. Ena amene Mulungu sadakonda anasintha chipembedzo ichi mpaka anachoita chipembedzo chichikuja pofuna sukulu. Koma makolo athu adalolera kuti ife ayi chabwino tikhale mbuli koma tikhala anthu ophunzira pa chipembedzo. Adachisunga chipembedzo ichi mpaka lero lino tachipeza nkumasangalala nkumanyadira kumata asilamu. Mulungu apase zabwino makolo amenewo, kuphatikiza wina aliyense mpana siku la kiyama. Okondeka balanga olemekezeka, lero lino ulaliki watu uchokera mu aya ya Mulungu imene akuna kuti wama Muhammadun illa rasul, sali Muhammadiyo kupatula kuti ndi mneneri. Afa imata, ngati Muhammad atamwalira au kutila kapena kuchita kuphedwa, inqalabitum ala akabikum, kodi mubwerera kusiya chisilamu kuti Muhammad waphedwa kapena wamwalira? Fa inshallah ta'ala ngati Mulungu angatilole mu tsiku la lero ulaliki wathu ukambaza ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
abalango olemegeseka lero ndi nkhani yachisoni kwambiri imene idachitika mu dziko la Saudi Arabia komanso mu mzinda uja olemegeseka wa Madina mu zaka zimenezi zaka zoyambirira mchaka cha 11 mu chisamukire mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuchoka ku Maka kupita ku Madina. Abalango olemegeseka mu Allah subhanahu wa ta'ala kumwalira kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumatipasa phunziro pa ife kunena kuti kullu nafsin dha'iqatul maut, chilichonse ndithu chidzalaba ifa. Ngati adamwalira wokondeka wa Mulungu subhanahu wa ta'ala sayyidul khalq, bwana wazolengedwa amene wina aliyense lero amafotokoza ndi kutsimikiza kuti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam analikakonda komanso bwana wazolengedwa wa awwal komanso ndi oyamba man tanshaqul ard, amene nthaka idzang'ambika kudzuka m'manda koma Allah subhanahu wa ta'ala adamutenga ila rafiqil ala kupita kumalo olemekezeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ifa ya mtumiki imatiphunzitsa kunena kuti munthu wina aliyense angachite zabwino kapena kupanga zoyipa koma pali tsiku limodzi limene adzabwera pamaso Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa ngati kodakhala kuti dziko lapansi limasankha anthu kuti akhalitse asamwalire msanga, anali oyenera kukhala osamwalira ndi mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chifukwa chinali cholengedwa chabwino sayyidul khaliq, cholengedwa chabwino chimene chili cholengedwa chopambana mu zolengedwa zimene Allah subhanahu wa ta'ala adazilenga. Koma Mulungu adalonjeza kuti kullu man alaiha fan, chilichonse chimene chili pamwamba pa nthaka nchakuta. Mtumiki wathu adapita anabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho simafunika kwa Islamu adziwe ifa ya mtumiki wake kuti azizi anamwalira bwanji. Ndicho linga kuti tisizakhala mbuli nthawi zina ena akakutinamiza kutifotokozera nkhani imene sili ali choncho ya ifa ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abalango okondeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala mavesi ochuluka adatsika kwa mtumiki omuwuziratu kuti iweyo sikuti udzakhala muyaya iyayi. Aya ina ndimene iwerenga poyambirira kuti wama Muhammadun illa rasul, Muhammadu uyu si munthu wamba ayi kapena si chitsulo iyayi komanso si mngelo, koma chimene champangisa kuti akhale olemekezeka ndi utumiki umene tili anampasa Mulungu. Afa imata kodati Muhammadi wafa kumfa babede bwinobwino au kutira kapena kuphedwa ku nkhondo, inqalabitum ala akabikum, kodi mutakubwerera chipembedzo chanu kusiya kuti pamasa Muhammad wamwalira. Faman yanqalib ala akabaihi fala yadhur Allah shay'a, munthu amene angabwerere chambuyo kusiya Islamu voti wamwalira Muhammadi, Allah subhanahu wa ta'ala zikampase vuto koma yeye akuzipasa vuto yekha. Wa sayajizillahu shakirin, Mulungu azalipira malipiro akulu kwa munthu amene angayamike kuyamika Allah subhanahu wa ta'ala. Pali maaya amene anafotokoza za ifa ya mtumiki masukumulo sauti na yote adzamwalira. Aya ina ulijani innaka mayitun wa innahum lamayitun, iwe Muhammad ndiwe maliro, iweyo ndiwe maliro komanso anthu amene kwatsogolerawa nawonso adzamwalira. Akumtsimikizira Mulungu kuti iwe Muhammad ndiwe maliro, ukamayenda ukamakhala uzitsa kuti ndiwe maliro udzamwalira ndithu komanso anthu amene uli nawo adzamwalira. Mulungu kumutsimikizira mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Koma musura yomaliza kwambiri kuchika mu Qur'an imene idapeleka uthenga kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi sura imene idatsika masiku atatu atashiriki muchaka cha 11 kama mchaka cha 10 mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akupanga haji yomaliza masiku atatu ajamenti mazinga zinyama ndikangoswali idi masiku atatu amabwera pasogolo pake acha kuyambira pa 11 pa 12 pa 13 katika na masiku amenewo munatsika sura imeneyi imene idapeleka uthenga kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyu sakhalitsani. Sura yake ndio linakuti idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Kutiwe Muhammadi vera easy
chikazango tichafika chipulumutso cha Mulungu ndikugonjetsa mzinda wa Maka kukhala m'manja mwa Asilamu. Maka ikazala ndilo kukhala m'manja mwa Asilamu. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mudzaona wanthu akulowa mchipembedzo cha Mulungu ali magulu magulu. Nthawi imene udzaone wanthu akulowa mchipembedzo cha Mulungu ali magulu magulu, fasabbih, ukamtamande Mulungu subhanahu wa ta'ala bihamdi rabbik, mumuyeresa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana tawwaba. Kwa Mulungu amalandira kulapa kwa munthu wina aliyense. Sura imene itatsika, maswahaba adatamanga kukamfusa Ibn Abbas anali nyamata wa zaka 11 nthawi imene. Mwana amene amaziwa kutanthauza bwino kwambiri Qur'an, mwana amene aloweza Qur'an, amene amayidziwa tanthauzo typically ya Qur'an. Anapita maswahaba kwa Ibn Abbas, anapita Umar kwa Ibn Abbas. Iwe Ibn Abbas, iwe mwana wa Abbas, iwe madha takulu fi hadhihi sura, ulankhula kuchiyani pa sura hii imene yatsika kwa mtumiki idha jaa nasrullah? Ukuti bwanji adanena Ibn Abbas sura imene hii ikunena kuti kadikaruba zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nthawi yoti mtumiki amwalire yawandikira. Wanthu adamutsutsa wena adadana naye kwambiri Ibn Abbas. Ukulankhula bwanji ungalote zinthu zoyipa kwa mtumiki? Wonse adathamanga kupita ku nyumba ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukafuata kwa zimene Ibn Abbas akulankhula. Adanena mtumiki fakati sadaka Ibn Abbas, wakamba sawa Ibn Abbas fakati karuba zamani, yawandikira nthawi yoti ndisiyani dziko lapansi. Uloseri umene udabwera kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti sakhalitsa koma amwalira. Alipo anthu ena Mulungu akakonda chimabwera chithunzithunzi kuti sakhalitsa, ngakhale anthu amafuna kuononga zinthu amatha kunena kuti ayize kuti zichamsagule, kwa ineyo sindikhalitsa, ndikhala ndikubwera maso Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaat sakaratul maut bil haqqi, kulechera kwa ifa kumampeza munthu mwachilungamo. Ena kulechera kwa ifa kumapeza mwa chaka cha nthunthu, amakhala chaka cha nthunthu ifa ikununkhira kumpuno kwawo isanafike nthawi yomwalira. Ena imanunkhira ifa kwa mwezi, ena imanunkhira ifa kwa miyezi iwiri, ena imanunkhira ifa kwa mawiki, ena kwa masiku, ena kwa hours kumene, ena kwa minute kumene. Akwera galimoto wakufuna amwalire nthawi imene tsapang'ono kumwalira, imfa ikununkha kumphuno. Galimoto nkupanga ngozi nkumwalira, samwalira munthu pokapoka imfa imanunkha kumphuno. Amadziwa kuti lero ndikumwalira ndikubwera maso Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inatsika sura imeneyi, ndipo panadusa masiku okwana 80 something days, miyezi iwiri ndi masiku 20 amene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitatsika sura iyi akuziwa kuti nthawi ina iliyonse nibwere kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo mtumiki ali pa haji wada yaumul arafa, siku la Arafa, siku la nambala 9 limene chatima sala kuno ku Malawi, azatu ali pa phiri Arafa akupanga mapemphero a haji. Mtumiki inavumbuluka aya kwa mtumiki imene adanena kuti ali yauma, lero akmaltu lakum dinakum, ndakwanisa chipembedzo chanu kwa inu, wa atmamtu alaykum ni'mati, komanso mtendere wanga pa inu wakwana, wa raditu lakumul islam dina, komanso ndakusankhirana Asilamu nonse chisilamu khala chipembedzo chanu. Itatsika vesi limeneli, masahaba ena adasangalala kuti basi chisilamu chakwana, takondwa, sikubwera malamulo ena iyayi. Koma alipo sahaba wina amene amachedwa Umar ibn Khattab amene adalira kwambiri ifo cha vesi limeneli. Masaka adamfusa Umar kulira bwanji, adana kuti laisa badal kamali illa nuqsan, palibe china chilichonse chimene chikakwanira kumekumatsani kupunguka. Chilichonse chikauti chakwana, akanena kuti chakwana kumekumatsani kupunguka. Ngakhale munthu akati wakwana, munthu akatalika kutalika munthu zaka 21, akangofika zaka 21 kutalika kumatha kumekumatsani kupunguka. Amambo ufupika, amambo panga zinthu zosiyana mphamvu zimachepa zimene Mulungu anapanga kuchili chonse. Ngakhale building mukayimanga mukamaliza, builder achakuza ntamaliza tu nyumba yanu ija, mudziwe kuti chimene chatsama kupunguka. Muona pena pake pangambika, pena pake patere, pena pake pada, chili chonse chikakwana kumene kumatsani kupunguka. Ndengati dina kuti yakwana chimodzi chipunguka pamenepo. Amene ali mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndikuti atisiya. Maswahaba wonse adalira ikucha kulankhula kwa Umar. Siku lina ankolo wake amene ali bambo wake ang'ono mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene amachira Abbas adabadwa limodzi ndi bambo wake mtumiki sallallahu alaihi wasallam, analota maloto kuti dziko lapansi lanyamuka lonse, lachitumangida zingwe ndena nyamuka mpaka lakapita kumwamba. Dziko lakunjidwa ndi mizingo kulimangamanga ndikulikoka ndikukamatana ndi mtambo.
atadzuka adapita kwa mtumiki ndalota maloto awo akuthandiza chiyani adanena kuti maloto amene akuthandiza kuti kusiyana kwa dziko lapansi kwa mwana wa m'bale wako Muhammad uyuyu akumwalira basi maloto amene akuthandiza ineyo kuti ndikuchoka dziko lapansi ndikubwera kwa Allah subhanahu wa ta'ala maumbono sewa akusoza kuti Mtume sallallahu adadziwiratu kunena kuti iyeyo anytime asiyana ndi dziko lapansi ndipo tsiku lina lake mtumiki akuntumiza Muadh ibn Jabal ku Yaman amantumiza Muadh ibn Jabal akalalikire ku dziko la Yaman atapita kumene kuntumika kumsazika mtumika ameenda wapasi na Yesu Muadh atakwea chinyama chaka kusazikana naye kuna kuti ya Muadh ibn Jabal iwe Muadh ibn Jabal la'alli la talqani fi hadha al-makan nkuteka ule ndio umene kupita ukubwera suza kumana na Yesu bano yani komanso zakakudusa pamandaili nkuteka ule ndio umene kupitawo suza kumana nani ndili pano ntaima chonchi mwina nkuteka zangu dusa pamanda wanga apa Muadh adadziwa mtumika anakufa zimenezo bwanji mtumika amazoti ulendo umene akupita Muadh nthawi ina iliyonse ine ndisiyade dziko lapansi ndibwere kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbalango konde kwa Allah subhanahu wa ta'ala inali ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kubwere kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akufuta konsa otenga sira amene analemba history ya ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuna kuti mtumiki atapanga haji yomaliza imene machira hajjatul wada haji yomaliza imene apanga mchaka cha 10 mtumiki samukire sana pangeso haji nali yonse imene ali yomaliza mtumiki sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Safar Muharram Safar mchaka cha 11 sopano haji timapanga kumapeto kwa chaka mudhul haji chaka cha 10 mtumiki wapanga haji kenaka adadusa Muharram mwezi oyamba Safar pa 29 Safar mtumiki adanyamuka kupita Mulungu atamtuma kuti we Muhammad upite ku manda Baqi ndi manda amene anayika ku maswahaba kuli maswahaba ambiri amene amatanga mwalira ku nkhondo amate kukayika manda amene amachita Baqi ndipo chisilamu chimanena kuti maliro kuchosa dziko lina kupita ku dziko lina nzoletsedwa kuchosa maliro kulilongo bwera kuno kumakunkhota nzoletsedwa kusamutsa maliro kuno kupita dera lina nzoletsedwa kupatula pasifukwa ngati dera alokwembe manda wa Islamu mpamene malorero kuti maliro munyamule mpite dera lina umwe kuli manda wa Islamu Msilamu asaphalizane makafira akamwalira yani Msilamu ayikide manda yake special Islamu okaoka ifikaduwa komanso zochita za anthu ena zimatha kufalikira manda anthu ena opanga zabwino kupatulanso chifukwa china nzote kusamutsa maliro kuno ku Malawi kukayika ku Madina ku manda wa amene amachita Baqi nzolera mkhozo nyamula maliro wanu kukayika kumeneyo ifukwa manda amenewo zilango zake sizingafanane ndi zilango zinamala ndi anthu manda amene timayika kuno kachilango akamakhala kofera kufanini manda amene padzatsa maswahaba amene anafera chipembe cha Allah subhanahu wa ta'ala nditumika adamulamula kuti we Muhammadi ndikulamula upite ku Baqi ukapangire dua anthu amene anamwalira pa nkhondo zosiyanasiyana ya Uhud ukapangire dua mtumika adanyamuka ndi sahaba kupita kumene kucha kumanda atafika kumene kucha adina maoti assalamu alaikum ya ahlul qubur mtendero khale kwa ina anthu akumanda inu mtendero khale kwa ina anthu akumanda munatsogola ife tili mbuyo mwanu wa inna insha Allah bikum lahiqun Mulungu akatsafuna atikumana posa chida yapa atabagira dua atapanga dua kwa pemphera anthu akumanda adanena mtumiki kumuuza sahaba amadali nayo kuti bwanawe ndifa ndikuuze Allah subhanahu wa ta'ala wanipasa chance ya kusankha chimodzi ndi ziwiri Mulungu akundipasa chance undisankhe kukhalisa pa dziko lapansi Mulungu akundilola kuti nditokhala pa dziko lapansi mmene ndingathere ngakhale ukafika kumapeto kwa dziko ineyo Mulungu anipasa chance imene kuti ndikhoza kukhala khalidan muyaya pa dziko mpaka na kuthabwa kiyama ineyo ndikukhala Mulungu anipasa chance imene chance inaonera kuti ndisankhepo pakati pokhala muyaya pa dziko lapansi kapena ndimwalire ndikalowe ku janna mwachangu changu mtumiki asadafuna kumuuza munthu yona kuti ndasankha chiyani adanena sahaba mtumiki ndikupemphererani kuti chani musankhe kukhalisa pa dziko lapansi mupemphe pa zinthu zimene ziniyo mtumiki choice yanu tangosankha ndi mukhalise pa dziko lapansi mtumiki adati yayi wachedwa mbale ndasankha kale kuti neyo ndikuwa ndikakumandi Allah subhanahu wa ta'ala ndasankha janna atangomaliza mawu amenewa pamene amabwerera mtumiki anamva kuva mutu kupweteka
matenda anayembika kuchokera kumanda, matenda ambaye adamtengera kuifa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambika nthawi imene anabwera ku nyumba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mtobesa kuva bwino. Ndipo mtumika anakhala kuswali ndi matenda yake choncho kumaswali kwa masiku kwa na 11 zitabu zina anabe kwa masiku kwa na 14 anakhala akuva kupweteka akupita kunsikira akaswali koma nthupi akudzivera akupita akaswali nthupi akudzivera koma matenda anavuta kwa masiku 5 akumapeto masiku 5 akumapeto mpamene matenda mtumiki sallallahu alaihi wasallam anafika kwa kuvuta kwambiri. Mtumika anapemphera limedali la chinayi mtumika anamwe alolemba koma la chinayi lake sopano ngati dzulo lero la chisanu mawa loweruka Sunday Monday ngati dzulo la chinayi mtumiki kunacha bwino kummawa anaswalisa pamozi subuhi anakaswalisa dhuhuri asri magharibi anaswalisa ikafika nthawi ya isha adhana Bilali wapanga akudabwa mtumiki nthawi tika imi jamaa mtumiki sakutuluka anthu anadikirira kuti mtumiki abwere nyumba ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi mzikiti koma lina kudali mzikiti kungotuluka ndi nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam koma ina ali kumanja kamene kuti kummawa kwa mzikiti kummawa kwa mzikiti ndi umene kudali nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi kuti kutsogolo kweni kwa azibambo. Mbali imene tisaiwale kuti mzikiti wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam unalibe chipinda nthawi imene ndiye mbali inayi ndi kumene anamanga nyumba ya mtumiki kumene kundati kazi yake pano kafika huko nde khomulo ya bilaleleni linali nyumba ya mtumiki mkazi wake Aisha radhiallahu anha. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam la chinayi lake mtumiki adaisera kutanyamuke akaswali kutanyamuke mtumiki anakomuka anagwa basi kena akanamuza Aisha ndipaseni mazi ndisambe atasichimuka anasamba kena akazinyamuka kudazinda kumsikita anakomokaso kwa basi zimene zinachitika kwa nthawi kena akantumika amataka dzuka amafusa kusona kuti aswalla nasu kodi anthu apemphera akuyankha Aisha tayi mtumiki sana swali anthu akukudikirali mtumiki kena akantumika ataona kuti mphamvu zukanika zotanyamuka pite kumsikiti alichani muru Abubakar faliswali bin nas au taramutamusana Abubakar huyo na amene apempherese anthu muuze na Abubakar apempherese anthu. Masahaba mebo ntima sopano unayamba kuchoka mtumikireza teka bwanji sora ya lero osabwera mtumikati pempheresa akumesa Abubakar analira china Abubakar kukibula kuswaliza misozi ili mbwembwembwe kulira tangu kanisani munthu ngati amene mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala kuli bwanji munthu ametima mkonda mbali watu akadwalika matenda afika pa serious anthu pamuza makhalazi maka munthu amene mkonda kwambiri osati simbana ngondo yayi koma munthu amene mkonda kwambiri anthu muzuba dandaula matenda woka anthu amadandaula inali ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ataona tu matenda achachukua kula kwambiri anafusonkhanisa azikazi wake mtumiki nthawi imene ali ndi azikazi okwana 9 anafusa azikazi yanga taona nimezi kuchitikira ini ndikutha kulephera kudziwa kuti lero ndikagona ku nyumba ya nani matenda afika mutu kutibweteka ndimafuna ndipemphe mwa inu kuti ngati munga nilole ndisankhepo imodzi mu nyumba ndizikadwazikira nyumba imodzi nonse ndichiruka naona kumeneko koma ndimafuna ndisankhe kuti zikakhala ku nyumba imene yandikana ndi mzikiti imene ya Aisha azikazi mtumiki osada muvomera mtumiki ndipo mtumiki adakhala mu nyumba ya Aisha kwa masiku 5 akumapeto kudwazikidwa nyumba imeneyi. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anakhala akuvutikira masiku 5 onse awa anapemphesa swala zimezi na Abubakar ndipo linadusa lachisanu kena akaloweruka Sunday mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuluka atatenga lupanga lake limene amamenyera nkhondo komanso chovala chake chimene amavala ku nkhondo ndukapa asilamu ndufuna ndikuwuzeni une kuti kuyambira lero Muhammad wanu unali pano sadzathaso menya nkhondo sangatheso kuvala chovala ichi ndikukasiyana ndi dziko nthawi iliyonse. Masahaba adalira kwambiri masahaba adalira atamva anthu kuti matenda mtumiki maansar anthu aku Madina adatuluka kukhimbi kukachazana ku nyumba ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akulira
mtumiki adamva kuna kuti anthu maswahaba atadzadzana akulira zakudandaula kwawo zakupita kwako. Mtumiki anamuza Abbas, Fadhl ibn Abbas mwana wa Abbas amene komanso Ali wa Ali, tandigwirani ndinyamuleni ndigwireni. Mtumiki anatenga dzanja kuyika pa phewa la Ali komanso kugwira pa phewa la Fadhl ibn Abbas. Nadzikoka miyenda uchiti ukoka mtumiki mmene machita munthu akadola kwambiri kudzikoka mtumiki pala akafika pa mimbara anakwera pambiri nonokhala ndikuwasonkhanitsa anthu onse nanena kuti sami'tu ndamva kuti mukulira chifukwa cha imfa ya mtumiki wanu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndifo ndikulangizanizi, kodi inu mmene munakhalira pa dziko lapansi pano munamuona ndani mnenera amene alipo mpaka lero? Mulungu anatumiza atumiki ambiri zedi 124,000 ine ndiye wachi 24,000 ndiyo. Munapo ndani mtumiki wina amene alipo pale amene akuyenda amene sadamwalire? Ine ndimwalira anytime. Koma ndifo ndikulangizeni izi. Malangizo amene ndikupasani ndi awa. Muyenera muzikhala ubwino anthu aku Madina yawa. Komanso anthu aku Madina muzikhala ubwino anthu amene anachoka ku Makka. Komanso muyenera muziswali kwambiri. Usiku biswala. Ndikupasani malangizo ndi swala musadzasiye. Wama malakat aymanukum. Komanso ndikupasani malangizo kuna kuti akapolo amene mwagwira nawo amene mmakhala nawo akapola muzapangira zabwino. Istausu bin nisa'i khaira, muzikana ubwino azikazi anu yawa. Amene ndi malangizo amene tulisosama adapeleka kumapeto kwa moyo wake. Istausu bin nisa'i khaira, muzikana ubwino azimayi yawa. Fa innahunna khulqna min dhil'in araj. Ndipo azimayi analengedwa choka ku nthiti yopindika. Osakana umwankhaza, osazuza paka vuta kambira nani asapezeke munthu omenya mkazi popanda zifukwa komanso umenya kwake kukhale kaira mubarra kosavulaza. Awa ndi malangizo amene tusosama akumva kupwete koma kupeleka malangizo kwa maswahaba. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam masiku awo maliza amenewo kenaka mtumiki uja anabwerera ku nyumba limene ndila Sande kuti mande lake mtumiki akumwalira. Ndipo lamande kummawa kutacha maswahaba mwechizolowezi akuzipempheresa okha amene akupempheresa na Abubakar. Koma siku lina before that day sanafiki tsiku ilili akuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam Abubakar akupempheresa adamuona mtumiki kuva chisoni. Akuva chisoni mtumiki anatuluka nyumba mwake atagwira atamtenga maswahaba awiri. Abubakar ataona kuti mtumiki akubwera mmezi kuti sonza kuti nyumba ya mtumiki ndi kuti maswahaba mataka maswali amayiona nyumba ya mtumiki fedali cha kusokolo. Mtumiki sasama ananyamuka. Abubakar adaona mtumiki akubwera anafuna kubwera kumbuyo kuti mwina mtumiki afuna atiswalitse. Mtumiki anamusiya Abubakar ipitiriza kuswalitsa. Abubakar zinamfuta kwambiri kuti aswalitse ndiye mtumiki pana adamukhazika pambali pa Abubakar kutsogolo kumazere kwa Abubakar kukhanga tsiku limeneli kuli maimamu awiri. Koma imamu adali mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene amapanga takbira ikoma takbira chimafekera pasi basi amene amakweza kuti anthu amve konse ana Abubakar. Imene ndi swala yomaliza mtumiki kuswali ndi maswahaba. Sada swali swala yomaliza swala ina mtumiki mbuyo swala imeneyi mpana mtumiki anamwaliramo amango swali ku nyumba malingana matenda anafikapo. Ndipo subuhi la tsiku limeneli subuhi la tsiku limeneli loti mtumiki akumwalira akuti maswahaba akuswali subuhi. Adamuona mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wavundukula katani yapa windi ya msikiti. Akwayangana maswahaba akumwetulira. Anamwetulira mtumiki maswahaba wonse anatembenuka kumuona mtumiki paswala atu pamene wanthu adakhala ntimona mtumiki jimuna wapeza kubwino mwina ati swalisa atu mtumiki zinatsapa ngono wanthu tangosiya swala ndi mtumiki bwerani mtumiki anotantha yawo tsopano za swala zikuchoka mmutu mwawo akukhala busy ndi kuniyang'ana ine anachitsa katani mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutitsa kumene kudali komaliza sada lioneseso tusasama kuona msikiti. Maswahaba atamaliza kuswali anadandaula kulira kuti mtumiki daily maswali nayo potaonani lero sikuswali nayo ngati mete maswali nayo nthawi zonse. Mtumiki ndi pamene sopano malo aja kudakhala zii wina aliyense adali wachisoni adamuyitana mwana wake Fatima radhiyallahu anha. Mwana wake Fatima anayenda straight kupita kwa bambo wake. Atafika kwa bambo wake anamnong'oneza nkudu Fatima, iwe Fatima ndifuna ndikuuze zinthu ziwiri.
atamuza chintu choyamba Fatuma adalira kwambiri analira kena katamuza chintu chachiwiri Fatima adasekerera Aisha radhiyallahu anha akuti namufusa ine Fatima iwe Fatima tandiuza chisisi chimene amalankhula amuna anga amene ala bambo ako zimene kupangisa tukulire poyamba komanso iweyo uthe kusekerera nthawi yomwe. Fatima adati ndi chisisi chimene mtumiki yoti samuzi kwena aliyense ndikuwuzani mtumiki akamwalira koma pano singakuwuzeni chilichonse zimene zitangokambira pakati pa ine ndi bambo anga. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam zuwa litangokwera chammateni koloko anamva kugogoda pakhomo la nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam panagogoda munthu anatuluka amene ali Fatima mwana wa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukatsekula khomo. Atatsekula khomo adamuona pabwera munthu ala arabi munthu wakuchimichi woti sadamuonepo yayi. Adafusa ndiwe ndani nangofuna chiyani akuti ndine mulendo ndachokera mudzi wakuti ndikufuna ndionane ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ananena Fatima inna rasulullahi mashghul ndithu bambo wanga mtumiki ali bize adwalika kwambiri sangati kuonana ni munthu bwererani mwina mtabwera sunthawi ina. Fatima anatseka chitseko pano lowa mu nyumba munthu jana gogodabe anatukaso Fatima ndakuwuzani kale kuti mtumiki wadwalika. Anagogoda kachitatu mtumiki anamva kugogoda kuja ananena mtumiki ya Fatima mani filibabi ndi ndani amene ali kukhomo iwe Fatima. Ada kuti arabi ya Rasulullah munthu kwabwera munthu amene sindikumudziwa iwe mtumiki wa Mulungu. Ada ane kuti atadili mani hadha ukudziwa amene iwe Fatima innahu ameneyo huwa nda amene ali murattimul aitam ndi uja amene amapangisa wana kukhala amasiye ndi uja amene amapangisa azimayi kukhala opanda azibambo ndi uja amene amakumula manyumba nyumba idali yokongola imasanduka bwinja anthu akangochoka amene ndi maya kalimoti mtsekulire iwe Fatima alowe. Atamva zimene Fatima adalira kwa mifuti kalimoti akabwera palibe nkhani yosangalatsa imakhala pamodzi pamenepo. Atabwera ngero kalimoti adamuyandikira mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndada anena mtumiki ya malakal maut ajita zairan au qabidha kodiwe ngero waifa wabweruka ndiona akabwera wakapenda wabweruka tenga moyo wanga. Ana anena mngero jitu qabidha nishita wajitu zairan nishita ndabweruka kuona ngati utafuna kuti ndingokuona ndizipita komanso ndabweruka kutenga moyo wako ngati utafuna kuti ndikutenge moyo wako ngati utafunako zimezo chasili manja mwako. Ndi pamene mtumiki adamufunsa ngero kalimauti iwe ngero kalimauti ndifani kufunse fusi nanga apo bwera weka mzanga Jibril amene amabwera ali kuti asana yake fusimene ngero kalimauti nayo mwe anabwera ngero Jibril kwa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anamfunsa iwe Jibril Jibril akuyangana kumbali akuona chisoni ngero va chisoni mmene mtumiki amafa kupwetekera mtumiki amakomoka fupi mpaka na sahaba wina adamfusa mtumiki iwe mtumiki innaka la tu'iku aukan shadida ndikuona mtumiki kukomoka fupi chifukwa gani ukufa ululu kwambiri. Adati naam inna limauti la sakarat ziwani inu ifa ndiyo pweteka ifa ndiyo wawa siwona kutuma swali siwona kutibwanji koma ndiyefa hivi mapweteka ineyo mtumiki ine ndikufa ifa imene ifa ya ino kuwawa kwake anthu 10 mwa inu ifa ya anthu 10 Mulungu onjika pa ine uyu ni mtumiki wa Mulungu akufa ifa yopweteka kwambiri kuli bwanji ifa anthu amachimo tizafa bwanji. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti ifa yatu izakhali yofewa kwambiri ngati mmene Mulungu achemerera anthu abwino kama mwalira amin. Abrahamu olemekeseka adamfunsa ngero Jibril iwe Jibrilu ndifande kufunsa fusini sana mwalire iwe Jibril ine ndi mwalira nanga anthu wanga azakhala bwanji. Mtumiki akudandaula umma wake anthu wanga ukuti bwanji ndi pamene Musa iwe Muhammad usadandaule tikunena pano kumwamba mahurul ain angelo wonse kumwamba kulichire azikozengeretsa angelo komanso mahurul ain akaso kongo utala ndile mzimu wako akungoona uchedwa tikunena pana angelo akuona uchedwa kuti mzimu wako ufike kumwamba komanso za umma wako usadandaule Mulungu awuyang'anira umma wako mpaka siku ya kiyama sudzasokonekera komanso chinthu china ndifani kuuze umma wako ndi iweyo ndi anthu oyamba ukadzuka m'manda komanso ndi anthu oyamba ukalowa ku janna anthu oyamba ndi inuyo. Mtumiki zidamusangalatsa kwambiri. Kenaka ngelo Gabriel adanyamuka kupita akunena Aisha radhiyallahu anha kuti tubatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamene matenda anachuka kwambiri matenda anakula kwambiri mpaka na mtumiki anaitanisa katulo ya manzi ozizira
ndikumatenga mazi tumika mapisa zanja lake mwofoka kumazitira kumaso Aisha matutenga kasaza nufinya vinya mazi kumampukuta mtumiki akunena mtumiki inna limauta la sakarat na ifa ndio pweteka tikuti ifa ndio pweteka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakhala kulankhula maamenewo atafika sobano mawati nthawi yoti ifa yanjikira kwambiri masa mtumiki anatembenuka anamba kuyangana kumwamba mtumiki maso mena mapangira muthu akamamwalira akuna kuti la ilaha illa Allah palibe wino ne kumpembeza koma Allah tilafotokoza nakuti munthu amene mawako maliza paziko wazo kalima la ilaha illa Allah munthu amene akalowa kujanna. Mtume anajani la ilaha illa Allah inna limauta la sakarat palibe wino kumpembeza koma Allah subhanahu wa ta'ala koma ifa ndiyo pwete kwambiri. Istausu bin nisa'i khaira ndikuti muzikabu ino ndazi kazi yanu. Istausu bin nisa'i khaira muzikabu ino ndazi kazi yanu. Aswala muziswala ntindu kumwalira ine koma swala msajasiye wa mamalaka imanukum koma so anthu amene akapo muzapangira zabwino. Mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adanena mawo malizona kuti ila rafiqil a'la ma'a alladhina an'ama Allahu min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafika. Basi sobano dikupita ila rafiqil a'la dikupita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ambuye Mulungu ndikhulukireni tumika kupemba dua tusecho tumiki machimo adalibe kuma kupemba tiyani Allahumma ighfirli ambuye mukhulukireni kuli bwanji ifanta machimo bwanji sitipemba chikuluko ambuye mundikhulukireni ijani min alladhina munike qur'an amene anama Allahu alaihim amene munavera jisoni minan nabiyina ujoga mwanele wasiddiqina wa shuhada anthu opanga zabwino kumaso mashahidi. Mtume watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kina akakhosira kigwede wamwalira mtume watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inalifa ya mtume watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akunena Anas ibn Malik kuna kuti mzinda wa Maka tango mtume kwa mwalira mzinda wa Maka tango mtume kifa ije ya vyote mtume kuja kwa mwalira ngati kuti tsiku loipa limene mzinda wosuda akalazi ndi siku limene adamwalira mtume watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kudandawula zaifa ya mtume watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahi li wa lakum min kulli dhanbin wa astaghfiruhu ghafurur rahim. alhamdulillah asta'inuhu wa astaghfiruhu wa a'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد. Abalango limekeseka tukamba zaifa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamwalira mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lolemba patolo Rabiul Awwal muchaga chimechaga cha 11 chisamukira mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa nthawi yake inali chama tenikoko kumawa hata mwalira mtumiki anthu anapanga mwambo woti akamuyike mtumiki koma zinatenga masiku okwana 3 mtumiki anamwalira lolemba koma anayikidwa lachitatu. Izi zinachitika kamba kuti apezekaye mlowa mmalo amene angalowe mmalo mwa mtumiki watu Muhammad monga mukudziwa anali msogoleri ngakhale fumu ikamwalira sayika siku lomwelo ayi pokapoka apezeka olowera mmalo mafumu amene mpamene mwambo maliro malongosoka na yonso mtumiki atamwalira anthu sana fulumiro kayika maliro kumanda yake adafuna apezekaye mlowa mmalo amene ayigwire ntchito imene tuzama amagwira ndipo amene azitenga mwambo wa maliro kamuyika kumanda. Mbalango olemekezeka mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayikidwa mmanda lachitatu ndipo mwachidule mangani nthawi mtumiki adayikidwa mu nyumba imene anafera maswahaba anakhala anasweka munthu chipanga bwanji timsambisa bwanji mtumiki wa Mulungu timvule maraya ngati meti mavule anthu onse momwazapika anthu anakhala kusonza tibake bwanji. Mulungu adapereka tulu kwa anthu onse amene magazi zimenezi alowa nyumba mucha afuna akasambisa anthu okwana 7 na amene adasambisa mali anthu sosama onse anakhala chida tipanga bwanji pomusambisa. Mulungu anapereka tulu pang'ono atapereka tulo anthu aja anafa pa khoma pa nyumba pa kulankhula khoma la nyumba lidalankhula kuna kuti chani ikhsiru rasulullah fi thiyabihi msambiseni mtumiki wa Mulungu muzovala zake musamvule. Mtumiki anasambisidwa muzovala zake ndipo anafikidwa sanda imene agula muno wake mtumiki anazigulira tu sanda yake anaikula ku Syria sanda yake salu zokwana 3 meti mafekera mucha mtumiki sasama anafikidwa musanda ya salu 3 popanda kanjo ngati meti mafekera mucha nkhani dafutanso na katika mwika bwanji kakumika kuti mtumiki
tikamwike pa mimbali iwe nadapeka zero tikamwike pa mimbali mu muzikiti iwe nadati ya koma tikamwike kumanda kumene anagona asilamu ena iwe nakuti yayi nkhani inavuta mpamene Abubakar radhiyallahu anhu ana abwera utakula kulinda mufa mtumiki sikuna laka kunena kuti palibe mtumiki wina aliyense amene akamwalira pokapoka amamuyika mala amene wafera tenti ngosunta chitanda chimene amagona mtumiki anakumba pansi pa bedi limene amagona mtumiki pasipo bedi lake pasipo nikungozula chitanda chija ndikumba pamene pa manda wake manda mtumiki anakumbidwa nyumba ya mkazi wake Aisha kufupi ni mzikiti nthawi imeneyi pantu kunena pantu kuti manda akupeseka mkati mwa zilifo chakukula kwa mzikiti koma Mtume sama anayikidwa kukona kwa nyumba monga wina aliyense akamagona bedi amayika kukona kulibe amene amagona pakati pa nyumba kulibe mwina maloji koma nawo ku nyumba yathu ambiri timayika bedi kukona ndiye Mtume sama anayikidwa kukona kumanda wake ndikukumba kumene kumbe adayikidwa ndipo maliro wake adapempherera anthu osanasiyana adanena yekha wasewoti minengo gango ni mayo mwanisambisa mukanisiye kwani awa kenaka muzikalowa anthu magulu kaniswalira adalowa azibambo kaswalira panalibe imamu wina aliyense amene adapempheresa wina aliyense amangoyima nikupempheresa atamaliza azibambo analowa azimayi nawonso azimayi adapemphera mali anthu sama atamaliza azimayi adalowa achinyamata anang'onoang'ono amuna kenaka adalowa ana achisikana kenaka adalowa akapolo onse kenaka mali anthu sama adayika lachitatu kumadzulo kwenikweni usiku chifukwa choti nyengo idatalika zochitika zidachuluka idali ifanya mtumiki wathu Muhammad sallallahu muli zambiri zotiphunzitsa amene kuti mtumiki wa Mulungu adabwera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ngati adapita amene ifeso tisafati na feso tibwere kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala ngati adamwalira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti ifa ya ife mazika mwalira tidzamwalire tili abwino ngati adafera anthu abwino amene adapita pamaso Allah subhanahu wa ta'ala